natural link. Jadi itu kalau kita sama-sama menggunakan ini, Mas, Nggak usah ngomong. kita nggak perlu ngomong dalam waktu 50 nanodetik. Iya. 50 nanodetik. Pengetahuan dan Iya. pengalaman Mas Gita nular ke saya. Iya. Pengetahuan dan pengalaman saya nular ke Mas Gita. Iya. Actually, kecerdasan kita meningkat 2/2. Betul. Kalau ada satu lagi, jadi 2/3. Iya. Bedanya apa? Kita nggak punya ruang privat. Nah, semuanya tahu gitu ya. Iya. Kita nggak Ini- punya ruang privat. Ini ngeri. Kita nggak punya. Iya. Ini konsekuensi yang harus kita hadapi loh ya. Itu. Saya juga udah baca ini. Saya mau coba tarik lagi nih. Ini kan dalam waktu saya nggak tahu berapa tahun lagi atau puluhan tahun lagi. Kalau ngikutin perkembangan di astrofisika. Ini kan sangat memungkinkan untuk neuron kita. Ini ditembak dengan laser. Ya, Anggaplah ke planet Mars. ya. Iya kan? Sampai di cahaya. sana, di receiving stationnya di-download, terus itu dimasukin ke avatar kita.